Sapojniykichejpaj uj mark'ayta apachimuspa kani. Ñawirispa kayku chay comentarios urapi maskatachus qankuna graciasta qoykichej Diosninchejman, imaraykuchus qankuna uyarispa kaykichej kay devocionalesta sapa p'unchay quechua parlaypi icharis noqaykupis kusisqas kasayku qankunaman chayaykukama kay parlaywan. Jinallataj kay p'unchaypi Devoción matutina parlaspa kasan imaynataqa Diosninchej rantikapuwarqanchej, tukuy deudanchejta payqa pagarqa icharí kay tiempopeqa manaña nima noqanchej deudanchej kanchu. Chayrayku niwanchej imaynataqa Diosninchej graciata jina, maychus kay gracia kasan munasqa khuyamasi qasi jayway icharí anchayrayku niwanchej kaypeqa sut'ita mañakojtinchej noqanchej oracionman rispa Señorninchejman kicharina tiyan makisninchejta. Imarayku kicharisun makinchejta noqanchej jap'inapaj mañakuyninchejpi imaynatá Señor qowanchej qasi jaywayninta. Chay gracia, chay qasi jaywakoyqa munasqa khuyamasi sapa ujninchejpaj, mana nisunmanchu wakinkunallapaj, mana nisunmanchu janqay libre kasan tukuy juchamanta paykunallapajchu, mana iglesiaman rejkunallapajchu, manchayri sapa ujninchejpaj. Chaytaqa noqanchej mask'ana tiyan sapa p'unchay. Chay qasi jaywakuyta maychus Diosninchej tukuy munaymanta jaywawanchej. Chantapis nillawanchejtaj, Sapa ujninchej rejserqanchej juchataqa. Chayman jinataj Diosninchejqa astawan qayllata jamun sapa ujninchejman mark'ayej, porque payqa jaywaway munanchej justicianta, nispa. Chayrayku jatun Diospa qasi jaywaynin gracianqa. Chayrayku eternidadkama noqanchej graciasta qona tiyan, ni jayk'ajtaj noqanchej waj ladoman churanachu chay gracianta, manchayrí sonqonchej ukhupi jallch'ana tiyan. Chayrayku kay libro de iskay carta Corintios niwanchej phisqayoj 21 nispa, pichus rejserqa juchataqa, Noqanchejrayku Diosninchej Tata karqa. Chayrayku payqa jap'erqa chay juchata, chantapis justo sapa uj kanapaj, nispa. Paypi noqanchej justos kanchej, paypi noqanchej allin kawsayniyoj kanchej kunankama, porque payqa mana juchasapa jina jap'ispa karqa juchaykita qanpata noqarayku. Chayrayku kunan paqarin sonqonchejta jaywana tiyan. Aska yachayta, chantapis aska munayta qowanchej Diospaj qhelqasqanqa kay p'unchaypi. K'aya noqa watejmanta suyaspa kasayki waj yachaykunaswan. Bendiciones.